superhealthythai.com presents. Welcome to the 37th beginner grammar and word usage lesson of the Learningthai podcast premium course. If you want to ask a question in which you compare two or more things, you use the following sentence structure: question word plus adjective plus กว่ากัน Here are some examples. Which one is better? อันไหนดีกว่ากันอันไหนดีกว่ากัน One, อัน which, ไหน good, ดี more than. กว่ากัน One which good more than. อันไหนดีกว่ากัน In regular sentences, you use the word กว่า for more than, and in questions you use the word. กว่ากัน Another example. Who is more polite? ใครเรียบร้อยกว่ากัน ใครเรียบร้อยกว่ากัน Who, ใคร polite, เรียบร้อย more than. กว่ากัน Who polite more than. ใครเรียบร้อยกว่ากัน Okay, let's have a look how you compare two things if you make a negative comparison. The sentence structure is as follows. The first thing you want to compare, plus not, ไม่ plus adjective, plus equal to, เท่ากับ plus the second thing you want to compare. Here's an example. Going by train is not as fast as going by plane. ไปโดยรถไฟไม่เร็วเท่ากับไปโดยเครื่องบิน ไปโดยรถไฟไม่เร็วเท่ากับไปโดยเครื่องบิน Go ไป by โดย train, รถไฟ not ไม่ fast, เร็ว equal to, เท่ากับ go ไป by โดย plane. เครื่องบิน Go by train not fast equal to go by plane. ไปโดยรถไฟไม่เร็วเท่ากับไปโดยเครื่องบิน There's also another way to say one thing can't beat the other thing. The sentence structure is as follows. The first thing you want to compare plus the adjective plus beat สู้ plus the second thing you want to compare plus can't. ไม่ได้ Here's another example. Going by train is not as fast as going by plane. ไปโดยรถไฟเร็วสู้ไปโดยเครื่องบินไม่ได้ ไปโดยรถไฟเร็วสู้ไปโดยเครื่องบินไม่ได้ Go ไป by โดย train รถไฟ fast เร็ว beat สู้ go ไป by โดย plane เครื่องบิน can't. ไม่ได้ Go by train fast beat go by plane can't. ไปโดยรถไฟเร็วสู้ไปโดยเครื่องบินไม่ได้ Another example. Pattaya's beaches can't beat Rayong's beaches. ชายหาดพัทยาสู้ชายหาดระยองไม่ได้ ชายหาดพัทยาสู้ชายหาดระยองไม่ได้ Beach ชายหาด
Pattaya พัทยา Beat สู้ Beach ชายหาด Rayong ระยอง Can't ไม่ได้ Beach Pattaya Beat Beach Rayong Can't ชายหาดพัทยา สู้ชายหาดระยองไม่ได้ To say that something is too much, just use the word for too. เกินไป But it is common that Thais you only use the short version, which is ไป here's an example. The shirt is too big. เสื้อใหญ่ไป เสื้อใหญ่ไป Shirt เสื้อ big ใหญ่ too. ไป Shirt big too. เสื้อใหญ่ไป Too can also be modified by adverbs of degree, such as a little bit นิดหน่อย or the short version. หน่อย The structure is then adjective plus too ไป plus a little bit. นิดหน่อย Or หน่อย here's an example. This mango is a little bit too sweet. มะม่วงลูกนี้ หวานไปหน่อย มะม่วงลูกนี้ หวานไปหน่อย Mango มะม่วง classifier for fruits. ลูก This นี้ sweet หวาน too ไป a little bit. หน่อย Mango classifier for fruits. This sweet too a little bit. มะม่วงลูกนี้ หวานไปหน่อย Remember what the word for a lot or much is? มาก If you want to make a sentence, the word order is a little bit different. It's adjective plus a lot or much มาก plus too. ไป Here's an example. The music is much too loud. ดนตรีเสียงดังมากไป ดนตรีเสียงดังมากไป Music ดนตรี loud เสียงดัง much มาก too. ไป Music loud much too. ดนตรีเสียงดังมากไป Okay, let's have a look at superlative comparisons. In English, you have the sentence structure of, for example, most effective. In Thai, it would be effective most, or adjective plus most. ที่สุด Here's an example. Who is the tallest? ใครสูงที่สุด ใครสูงที่สุด Who ใคร tall สูง most? ที่สุด Who tall most? ใครสูงที่สุด To make a superlative comparison with a specific noun, use the word that ที่ followed by the noun. So the sentence structure is noun plus that ที่ plus adjective plus most. ที่สุด Here's an example. You're the most important person. คุณคือคนที่สำคัญที่สุด คุณคือคนที่สำคัญที่สุด You คุณ are คือ person. คน That ที่ important สำคัญ most. ที่สุด You are person that important most. คุณคือคนที่สำคัญที่สุด
Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.